Kama lah paja tadi tu. Badan gadang, tak nak tu. Nasi lah biannyo. Kurang aja. Awak paruik litak, nyo mailang, tingga sorang.